también me muero. ¡Qué asco! Picosito. ¡Ándale, puto! Ajá, sí, o sea, ya que se saca el bife. Es otra de las cosas que... Pues los pinches... ¿Viste, Hunzi? Güey, ¿por qué no puedo estar atorando mis eructos, güey? Y es por eso que lo haces. ¡Oh! Hunzi entra a la competencia. ¿Y un pingüino? ¡Ah! No sé si... No sé si me han descargado. Ni siquiera le expulsaba. ¿Una vez? Ojalá. Vamos con... Ocurre. ¡Oh! ¡Mierda! ¿Cómo le hace, güey? Nah. Volvió Eructos 2. Gracias a sus peticiones volvieron nuestras porquerías y es lo que vamos a estar haciendo hoy. Como yo. No hay pedo, lo pago. ¡Ay, qué bueno estuvo eso! Suscribirse, comentar todo lo que quieran. Y todo lo que saben hacer. Y si quieren saludos en un video, comenten. O si eres gordo. Güey, fue el eructo. Cerdo, tío. Es como... 7 minutos. No me quiero reír, güey. Escucha, güey, mira. Ya lo estoy sacando por todos lados, güey. Ya puedes sacarlo. Es el pinche monstruo a la verga, güey. A la verga. No puedo, güey, ya no pude, güey, ya no pude. ¡Güey! ¡No mames! No, güey, qué pedo que tus eructos son tronados, güey. ¡Oh! Su perra. Retráctate. Eruptaste, güey. ¡Ah! Ya, mamá. Dios. ¡Ah! Ya, mamá. Toda la coca aquí a una botella se la vamos a regalar.